Ki tuáñra añáráre fura Ruáingaré ki fúraibollá soódde, náki bálai goríbollá soódde añáráre, náki tuáñra rahám goródde, náki añáráre tuáñra modot goródde? Zodi tuáñra añáráre modot goródde ói tákile, añárár Abu Ammáre añára sai. Buijjó né? Íbar honó duc nái, íbar honó duc nái, íbare eri den. Íbare zetodin eri no de, etodin añára ocánti. Ziyán ekkán añárár dec, decór mazé tuáñra dehór foittó din, e foijjonto, foittó din foijjonto manúic maredde, dóredde, mari féladde. Toi héen híinor mukabela goríbolla zibá tíaiyé híba tuáñra dóri félailé, toi tuáñra yó sára duniyai yó añáráre honókkada hál gorí nodilé, tuáñra Bangladeci báiyain musólman óiyaré tuáñra honókkada hál gorí nodóren goilé, añárár hál añára gorídde héçe gela añára zimmadar uore tuáñra dóri félaitá. Íbare sári do. Ar noóile íbare sári do, noóile añára fura Ruáingare mari félo fúraiyói. Tuáñra Mog loiyaré baba hoógoi, Mogore baba dhakogói, zettómma Moge nas gan goródde udda, ostor loi fakkáile udda nodórór, añárár musólmanoré zeto dórór, fura Ruáingare mari félo, fura Ruáingare mari félo ni, Abu Ammáre eri do. Tuáñra Mog loiyaré, dulabáiyor dhoilla gorí, durús kúra hábogoi, murgí hábogoi, gorur monco hábogoi ni, añárár lidar gor sári don, noóile añáráre sób mari félai, sób mari félai, fura Ruáingare mari félai, tuáñra Mogore baba dhakogói.